memberi warna otomatis pada Excel. Jika hari Sabtu Minggu, dan libur nasional, dan ikut berubah, jika bulan diganti. Pertama, pastikan tanggal, dalam format date. Dengan tampilan custom, tanggal saja. Lalu buat kolom bantu, yang berisi hari Sabtu dan Minggu, dan tanggal libur nasional, dalam satu tahun. Lalu kita buat rumus OR, dengan logical pertamanya, yakni sel C4, buat absolute pada row-nya, dengan menekan tombol F4, 2 kali, sama dengan, tanggal libur nasional dalam satu tahun. Logical kedua, kita mengambil hari Sabtu dan Minggu, dengan rumus teks. Sel C4. Buat kode untuk bahasa Indonesia. Lalu ambil nama hari atau day, dari tanggal tersebut, dengan membuat D sebanyak 4 buah, sama dengan, hari Sabtu dan Minggu. Logical ketiganya, bulan pada sel C4. Dengan absolute row dan kolom, tidak sama dengan, bulan pada sel C4. Dengan absolute pada row-nya, sehingga kita mempunyai 3 logical, yakni untuk hari libur nasional, untuk hari Sabtu dan Minggu, dan akhir bulan. Silahkan copy rumus tersebut. Blok semua daerah absen. Ambil home. Conditional formatting. Ambil new rule. Lalu ambil, use a formula to determine, pada format value. Pastekan rumus yang di-copy tadi. Ambil format, pada fill, pilih warna yang diinginkan. Maka, warna sel otomatis berubah, sesuai dengan hari Sabtu Minggu, dan libur nasional. Dan ikut berubah, jika bulan diganti. Jika ingin hari libur, pada hari Minggu saja. Silahkan hapus hari Sabtu, pada sel B16. Klik subscribe, dan tonton video lainnya.